Snăn alum kơ jih jang găp djuê pul lơ̆ng kăm hăp iêng găp djuê hmư̆ sang đŭng săp blŭ Jrai New Free dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp pul ah si ngă snăn yơh drei ƀuh hruê anei. Hruê anăn hruê anei. Hruê 30 mlan 4 thŭn 2026. Snăn dơ̆ng mơ̆ng hruê anei, jing hơdôm ñu mâo, dơ̆ng mơ̆ng thŭn 1975. Snăn drei ƀuh truh ti hruê anei, snăn jing ñu mâo 51 thŭn leh. Ƀiădah sĭt drei ƀuh, lăn čar Việt Nam, kơnuk kơna Việt Nam, ñu dlưh mơ̆, ñu mâo dlưh ôh, ñu mâo rai. Snăn ƀiădah drei mkă hŏng ala čar rŏng lăn msĕ si ti ala čar Đông Âu dih, drei ƀuh Nga Xô djŏ mơ̆. Snăn ñu blah, msĕ si Đức, ñu iâu phát xít Đức. Snăn dơ̆ng mơ̆ng năm 1942, 43. Ƀuh yơh, snăn ñu bi blah jing ñu pia, msĕ si klei blah prŏng. Snăn truh kơ năm 45 ñu êngiê, djŏ mơ̆. Snăn truh kơ thŭn 1990 si ngă, Nga ñu luč yơh jing. Ih ƀuh yơh, snăn kơ klei luč čar Nga lĕ jing ñu mkă hŏng Việt Nam jing lĕ ñu 45 thŭn đuč ñu dlưh yơh. Snăn, ih kâo drei mĭn snăn mơ̆ lăn čar Việt Nam. Ƀiădah mâo mâo ôh. Djŏ mơ̆. Snăn dơ̆ng mơ̆ng thŭn 1975 truh hruê anei jing 51 thŭn ñu ka dlưh mơ̆n. Ƀăt dlưh lĕ lăn ala Đêga, djuê ana Đêga, jing pha Yuăn klin jih leh. Đêga mâo mâo klei lŏ tŭ dưn ôh. Djuê ana Đêga mnuih knhâo bruă jih Yuăn klin bi mdjiê. Hruê 20 mlan 3 thŭn 1900, hruê 20 mlan 3 thŭn 2026. Hlei kơnuk kơna Yuăn klin mdjiê, anăn drei ƀuh ai êt rao, miêk nul ƀuh yơh. Snăn drei ƀuh djuê ana drei hdĭp bŏ hŏng klei rŭng răng, bŏ hŏng klei knap mñai, bŏ hŏng klei huĭ hyưt yơh, mâo mâo klei lŏ tŭ dưn ôh. Kyuadah mnuih knhâo bruă drei lĕ, digơ̆ thâo êlâo klei djiê digơ̆, ênguôt snăk bruă. Kâo pô thâo, jing hlei pô anăn jing, msĕ si ai êt rao miêk nul, kâo iêu găl ayŏng kơ ñu. Kâo tuôm hriăm trường Đại học Tây Nguyên. Leh kâo tuôm mă bruă ñu mbĭt ti bệnh viện đa khoa Đắk Lắk, hlăm khoa sản, kâo tuôm nao blač mnuih hŏng ñu, msĕ snăn. Snăn yơh, jih jang klei anăn si ngă, kơ klei djiê lĕ ñu ƀuh, kơ klei djiê dŏ msĕ si phó giám đốc bệnh viện đa khoa Đắk Lắk, về hưu 2 thŭn djiê yơh. Snăn ñu iêu hriê ñu lač, bliu đul, dơ̆ng djiê leh adei ah, ñu lač. Kâo lač si ngă djŏ djiê, ya dŏ djŏ djiê lĕ. Yuăn ngă êt rao. Yuăn ngă êt rao. Snăn lah, ung thư gan, về hưu, mâo mâo bŏ 2 thŭn ôh djiê. Bơ kâo lĕ ăt djiê mơh, bil kâo djiê anei ka thâo ôh, mkŏ prŏng msĕ si kâo Yuăn mrông ñu lač. Drei ƀuh ênguôt snăk. Mkŏ prŏng msĕ si kâo leh lu mnuih Canada kơ leh. Leh msĕ adei hriăm hră mơar, adei thâo, dŏ anei dŏ dih ñu mrông lah. Mrông mơh ih đuĕ. Snăn lah. Ya ngă Yuăn čiăng lĕ mnuih knhâo bruă Đêga Yuăn bi mdjiê jih. Lăn čar Đêga Yuăn đŭng huă mă kơ Yuăn snăn yơh, Yuăn čiăng mâo mâo klei mkă bruă mkăn ôh kơ mnuih ƀuh. Msĕ snăn ƀuh yơh. Snăn si srăng jing djuê ana Đêga drei. Drei ƀuh ênguôt snăk ƀuh yơh. Snăn lah. Anăn yơh, djăp mta arăng knhâo. Drei hdĭp bŏ hŏng klei huĭ hyưt, bŏ hŏng klei knap mñai. Ih ƀuh yơh. Snăn, hruê anei, drei dôk dlăng djăp mta arăng knhâo. Bruă Yuăn klin ngă. Si ngă ñu ngă. Snăn yơh, ñu dôk bi rai, ñu dôk bi răm, ñu dôk ngă jhat ƀai. Snăn lah. Djăp êlan, djăp klông yơh drei ƀuh. Ih dlăng yơh. Tơdah drei knhâo bruă si ngă, drei ƀuh msĕ si Y Thim Ƀuôn Yă, ih ƀuh yơh. Giám đốc bảo tàng tỉnh Đắk Lắk si ngă jing. Kei mêñ tlŏ hĕ mùng 7 tháng 10 2022, ih ƀuh yơh. Leh anăn Y Muan Êñuôl, về hưu kơ dih. Si ngă ung thư dạ dày, Hluh Huy Hùng. Ih ƀuh yơh. Leh gơ̆ Hluh Huy Hùng leh dơ̆ng djiê lač dah nao khám Sài Gòn lĕ ung thư dạ dày. Leh ung thư dạ dày si ngă wĭt brei gơ̆ lŏ mmuñ kjuh ƀai tặng nghệ sĩ nhân dân ưu tú ti Hà Nội dih ñu ngă gơ̆. Ih ƀuh yơh. Snăn lah Yuăn mâo brei klei tŭ dưn ôh. Snăn si srăng jing djuê ana drei, tơdah Yuăn klin mâo dlưh rai, tơdah Yuăn klin mâo mâo đuĕ wĭt ti Hà Nội ôh, si srăng jing. Srăng răm rai, srăng tuč ruĕ djŏ. Snăn yơh ih kâo drei bi hmăng mơai, Djuai ana drơi thâo ƀu mguôp jing sa. Drơi ƀu hmăng ai. Kơ drơi srăng dưi lŏ wĭt mă lŏn ala yă djuh drơi. Yơh mơ̆. Tơdah drơi amâo hmâo tơlơi ƀu mguôp, drơi amâo hmâo jing sa, drơi ăt ngă msĕ si mơnĕ anai kơ tluôn amâo hmâo ƀu mguôp, phung drơi jing hlăm anŭn msĕ si kâo tŭm lač, jing mật vụ cộng sản, jing sa djuai ban, sa djuai mlô, si srăng jing. Kơnơ̆ng drơi djai tuč ruai, djai răm rai yơh mơ̆. Amâo hmâo tơlơi tŭ tŭ snăn lah. Snăn drơi ƀu hmăng snăk kơ djuai ana drơi thâo ƀu mguôp jing sa, drơi ƀu hmăng snăk drơi thâo ƀu pŭ, drơi ƀu hmăng snăk diñu đĕč đuaĭ mơ̆ng Yuăn klin đăm ngă mật vụ cộng sản ôh, msĕ si ti ala čar Siam, ih ƀuh yơh. Snăn pô anŭn ñu huĭ snăk ƀuh kâo. Ñu kơ kŏ hŏng kuang, kuang hŏng kŏ mơtam yơh. Djuai ban anŭn, kâo ƀuh snăn. Yua dah jih jang bruă ñu ngă jing drơi ƀuh, ñu ƀu mdjiê djuai ana, ñu nao hŏng Yuăn klin, dơ̆ng mơ̆ng miêt wa ñu ti Việt Nam dih ƀu mdjiê ƀu mdjiê. Miêt ñu công an thành phố Buôn Ma Thuột tỉnh Đắk Lắk. Ih ƀuh yơh, lĕ adơi ñu cảnh sát cơ động. Snăn tơdah aduôn ai tơ anai Liên Hiệp Quốc brơi ñu dưi nao ti čar Mi hlơi ñu ƀu mdjiê. Ñu amâo hmâo lŏ dưi đĕč ôh, ñu ƀu mdjiê miêt ñu tăm čar Mi. Kơyua dah jing lĕ hlăm ñu kâo ƀuh dua mta tơlơi. Ñu čang hlăm ñu. Mrô sa, ñu čang kơ hơdip, tơdah ñu amâo hmâo ƀu mdjiê ôh miêt wa ñu, ñu djai mlŏh. Yua dah Yuăn dưm kơ ñu snăn lĕ. Ih ƀuh yơh, mrô sa. Mrô dua, jing lĕ ñu čang kơ prăk. Tơdah ñu amâo hmâo mdjiê ôh, ñu amâo hmâo prăk ôh. Yua ñu mă bruă, anŭn snăn lah. Ƀiădah ƀing arăng thâo lĕ, si srăng jing ñu. Snăn yơh, ñu ngă kơ hmei truh rơma čô, dua čô Jrai, klâo čô Êđê. Snăn ngày 26 tháng 9 2025, ñu ngă ih prăk ƀuôn hmei. Snăn lah. Anŭn yơh, drơi čang snăk brơi ñu mjưh mdai tơlơi anŭn. Drơi čang snăk kơ djuai ana Đêga drơi, drơi hmâo tơlơi ih ñi, hmâo tơlơi dưi mă wĭt lŏn čar drơi. Si drơi thâo mơ̆ mă, msĕ snăn. Ƀuh yơh. Drơi amâo thâo ôh jing mật vụ cộng sản wĭt lĕ. Iâu mnăm phê mơ̆ mtam lah kơ mơ̆ lah. Anŭn yơh djŏp mta arăng hao. Si ngă. Drơi ƀuh. Hlŏng hrơi anai yơh mơ̆. Si drơi dưi hmâo, drơi dưi hmâo, drơi dưi hmâo mă lŏn čar drơi snăn. Si drơi dưi hmâo tơlơi ih ñi, drơi amâo hmâo. Yua dah mbĭt lĕ drơi amâo hmâo ƀuh, drơi amâo hmâo dlăng ôh. Snăn lah, ti iâu drơi mtam yơh. Ƀiădah drơi thâo, drơi thâo sa jing tơlơi ƀu kơnăl, dua jing ñu hưn. Snăn lah, dŏ Tây Nguyên hư Việt hưn, čang mơnuih hmei dua mă lư hŏi deh anŭn snăn lah. Anŭn yơh drơi amâo hmâo tơlơi dưi, drơi amâo hmâo tơlơi tŭ dưi. Snăn, Yuăn klin ñu hơ̆k snăk. Si tơlơi ñu hơ̆k, drơi ƀuh, dơ̆ng mơ̆ng thŭn 1975, jing hrơi 30 mlan 4, thŭn 1975, hrơi mơak mơñai kơ kơnuk kơna Yuăn klin anai. Yua dŏ ñu ngă, ñu dưi blah, jing dưi hmâo mă, jing dơ̆ng mơ̆ng vĩ tuyến 17 hlŏng truh kơ miền Nam dŏ Sài Gòn. Ih ƀuh yơh, Nguyễn Văn Thiệu, ñu tlưh rai. Ƀing anôk lŏn ană Đêga či čang drơi lĕ, jing hrơi 10 mlan 3, thŭn 1975, jing ñu hmâo mă. Ñu hmâo mă yơh, ñu nao sung blah yơh, dưi ñu yơh. Mơ̆ng anŭn si ngă djuai ana Đêga, mơ̆ng anŭn djuai ana Đêga luč lŏn čar, luč amĭ jing klah hŏng anak, hrơi 10 mlan 3 thŭn 1975. Hrơi drơi luč lŏn čar, hrơi amĭ klah hŏng anak, jing ung ƀu klah hŏng mô̆, ayŏng ƀu klah hŏng adơi, miêt ƀu klah hŏng wa. Snăn yơh ngă drơi ƀu klah. Dŏ kơ ƀuôn huĭ Yuăn klin ƀu mdjiê, ƀuôn sang kâo jing kâo ƀuh, ih kơi, dŏ ih kơi dŏ ber. Dŏ ber anai 100 thŭn ñu lač kơ amĭ lua jing ƀuôn adơi ama kâo. Ñu duah ih ƀa či ban jing ama lua. Ƀa či ban jing ƀuôn Păn Lăm ih ƀuh yơh. Snăn đuaĭ pơdlai jih yơh. Dăm era khua mduôn đa găl amĭ neh, đa găl ayŏng, đa găl miêt wa, mă ai mtam đuaĭ pơdlai. Hrơi djuai ana Đêga drơi ƀu klah ayŏng adơi, ƀu klah ung mô̆, ƀu klah miêt wa, drơi ƀuh ênguôt snăk, ƀuh yơh. Ƀiădah hrơi anŭn jing hrơi Yuăn klin mơak mơñai kơ Yuăn klin kơ ƀing klah. Hrơi anŭn hrơi Yuăn klin dưi hmâo mă lŏn čar drơi. Snăn yơh, brơi drơi thâo 30 tháng 4 1975. Anŭn jing hrơi dŏ Yuăn klin, Yuăn dưr, hrơi mă lŏn ala drơi. Hrơi kơnăp mơñai, hrơi čŏk hia, hrơi djai blŭ, hrơi ênguôt hning kơ djuai ana Đêga drơi snăn. Snăn yơh, drơi ƀu hmăng snăk djuai ana Đêga drơi thâo ƀu mguôp jing sa, drơi ƀu hmăng snăk drơi srăng wĭt mă lŏn čar drơi. Ƀiădah, tơlơi anŭn drơi ƀuh Yuăn lĕ kơpưi snăk ưn, ih ƀuh yơh. Kơpưi snăk ưn, kơyua dah Yuăn klin anai msĕ si ƀing liŏ lač anŭn. Mnač Yuăn klin anai, amâo hmâo msĕ si prŏng ôh. Mnač ñu lĕ, đơr hŏ rŏt ih rŭm anŭn, Snăn kơjuh ƀĕ amăng quốc duah ih mơ̆ ƀuh ôh, ih ƀuh liu lač leh, wa bleng lač leh. Dŏ tơl ñu ngă dih ih thâo yơh, snăn lah. Snăn sĭt rơdih hmâo mơsĕ snăn, sĭt rơdih thâo mơ̆ thâo ôh. Mơsĕ si kâo ƀuh, dŏ kâo lač, dŏ ngày 26 tháng 9 2025 hĕ dua wa mă lư. Lĕ bŭt kơ pô djuai ban plư, năm phê ruă sem lĕ. Hlŏng kơ rui anai snăn lah. Anăn yơh, jih jang, klei anăn hmăng hmưi djuai ana drei. Lui hĕ. Dŏ bruă anăn, bi rai djuai ana, bi răm djuai ana, leh anăn ngă mơ̆t cộng sản, drei mơ̆ mâo klei tŭ ư ôh. Mơsĕ snăn. Tơdah leh jing snăn arăng thâo, ñu ti anôk ñu nao, ñu mơ̆ mâo dưi ôh, arăng mơ̆ mčang ñu snăn. Snăn lah, anăn yơh, hruê anai jing hruê 30 mlan 4 thŭn 2026. Dơ̆ng mơ̆ng hruê 30 mlan 4 thŭn 1975, jing hruê čŏk hia hnĭng ênguôt, hruê djuai ana drei luč lăn čar, hruê djuai ana drei amĭ klah hŏ anak, ayŏng klah hŏ adei, hruê anăn yơh drei tuč ruai răm rai, djai lu snăk ưn, kyua dah Yuăn klin klah mă lăn ala djuai drei snăn. Snei mông jih leh, lŏm jơ̆ adei, kâo bi mni lač jăk lu, kăp đing hmư̆ sang đŭng sap blŭ Jrai New Free, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Klan Êđê, lŏ dơ̆ng lač jăk lu.